Sinterklaas, un tradishon ku for di mucha nos ta lanta kuné kaba. Pero un di nan ta sinti ku e tradishon tin ku sigui, otro di nan ta bisa ku ta un diskriminashon. Laga nos wak kiko e pueblo mes ta bisa. Fiesta di Sinterklaas pa bo ta un fiesta pa selebrá pa mucha òf? Ami ta hasi. Si? Mi ta hasi. Mi mester mantené e tradishon. Ami ta hasi masha bon. No comments. No, para mi o sea la tradicion es algo o sea con lo que uno nace pues y para mi no siento que no se le debiera de cambiar nada porque es algo un sueño para los niños desde niño pues. No no, mi no sa mucho cu wende di Sinterklaas sin. Ami no ta haya cu pakico mester stop e. Ta un cos di tradicion di añas. Nos tur a pasa den caba te awo. Pakico mester bin stop e? Pakico? Lag'e. Ami ta haya si mi nie, ok, mi nietonan tambe a pasa den e cone y nos tur. Dus pakico? E ta masha bon. Mi ta kere ku e ta bon pasobra e muchanan no sa e tradishon ta malo of no. Ami si ta ku nos ta keda kuné. Si? Si. Bo ta sinti algo ku tin diskriminashon den dje? No, ta un storia ku a lanta di chikito kaba ku ta kòrda nan ta bai den e pitnan ta bai den e. Skorsten. Si, ku des tin den e karbonnan esei ta por motibu di e koló pero nada mas. No, e mester sigui. E mester sigui pasobra. Bo ta haya algu malo den dje? No. No. Ami e ta Tur aña tur aña tin el, tur aña tin el. Si anos a lanta ku nel pakiko nan tin ku bai kitel. Dus e ta un tradishon e ta. Ami ta ami ta ami ta pa mi nan sigui kuné i manera ku nan hasi el e ultimo ke e ta e ta great e ta great. Ok ku nan a kita e Pintamentu di preto ok pero ta normal mi no sa e. Ami ta haña ku mester mantené tradishon. Suerte pit ta pit ke mi e mester bin preto no blanko ni ros. Esei ta algo ku nos a kustumbrá kuné. Asina mi mi ta haña yun rason pa kambia esei. No, e tin ku keda di kustumber kaba. Mi ta wak pakiko awor nos kambia despues di kuantu aña. Bo ta sinti ku ta ègt un koi mucha pakiko nos adulto ta. Purba di cambia e kos. Si, ami a lanta kuné i mi ta na bida, mi no ta diskriminá yon hende, dus pakiko? Ami tin 35 aña, dus ta hopi aña e tradishon. No, ta fiesta pa e muchanan, no? Si kere tin ku keda mesun kos. Pa mi kere, ta kere ku si, mi ta wak nada, ami ta wak tur koló mesun hende. Mi ta wak e discrimination. Ta un fiesta pa e muchanan sigui gosa di dje o mester cambia tradicion? No, ami ta maite. E muchanan por sigui gosa di dje, problema. Nos tur a gosa di dje. Bo ta haye como algo discriminante? Bo sa, anos a lanta den, no echt. Aruba completo ta kier pa e tradicion sigui. Ta un tradishon di nos muchanan, un temporada di nan. Laga nan felisidat bira nos felisidat. No laga abo komo adulto stroba nan felisidat. A raporta pa abo su amigo servidor Eduardo Elorbe, tras di kamera nos amigo Kevin Valderrama. Nos ta e prome den notisia.